Hai guys, sekarang aku pengen buat slime kayak gini. Yang ini aku aku. Oke, jadi ini let's get started ya cara buatnya. Dan ini tuh bukan eye clay, atau kalian bisa membuat clay. So guys, yuk kita mulai. Sebentar ya. Sebentar guys. Aku mau cari tempat buat handmade aku dulu. Maksudnya buat ininya loh. Buat slime. Aku belum kayak aku pakai tempat pensil aku yang benar-benar banyak sekali jarum pentul. Dan kalian kalau yang pakai yang tempat kayak gini harus berhati-hati ya. Kalau ini buat ini hati-hati loh. Yo, let's get started. Masukkan lem, nggak ngasih tahu ini desnya. Masukin, terserah mau berapa aja. Aku pakai segitu aja, sedikit aja ya, nanti jadinya banyak loh. Kayak gitu. Lalu biar putih kalian tambahin ini. Tapi nggak tahu ini jadinya warna apa. Kalau aku itu bilang sih don't know. Oke, lalu kalian masukkan ini kuatkan. Ini tuh how to make-nya audible dan mudah banget dibuatnya untuk kalian, dan tanpa pakai beli kom, hanya beli inilah guarkam. Gampang kan, cuma gitu doang guys. Aduh, ini udah mau jadi dikit gitu. Cuman kalian harus tambahin terus, apa tuh namanya, oh ya guys, guarkamnya. Oke guys, itu doang. Bentar guys, jadi kalian tutup tempatnya itu di kedap udara. Nah nanti itu jadinya kayak gini. Serius, aku nggak bohong sama sekali. Oh ya guys, kalian juga butuh, oh ya belum aku tutup, minyak wangi biar ini tuh cair dan wangi. Jadi ini cair dan wangi. Oh ya, kalian juga bisa bikin heart loh pakai ini, seperti Play-Doh. Dan aku suka banget guys. Heartnya agak jelek. Oke nih, kalian pencet-pencet agak bunyi dikit. Kayak gitulah ya. Nih, nggak sebunyi itu doang, gitu doang, ya gitu doang. Ini aku nggak pakai baby oils SN. Nah ini tuh jadi penghapus loh guys. Kalian ini tuh lap-lap di sini di tempat yang kotor, pelan-pelan, terus pasti ada kayak kotor gini, kalian kocok-kocok gini jadi kayak penghapus kan, itu hilang semuanya. Serius, kayaknya kalau bisa, aku nggak tahu deh. So jadi lagi kalau kalian tutup sebentar aja ya, tutupnya bener. Jadi ini kayak bubur. Bener, kalian nggak usah pakai minyak wangi juga nggak apa-apa. Biar aku sih pakai minyak wangi biar itu doang, kan jadinya gini kan ya. Nah terus nanti tuh ini aku nggak pakai warna pink ya, bosen aku. Jadi aku mesti berbeda-beda warnanya. Ya sesuka hati kalian sih mau warna apa aja. Aku nggak ngatur gitu. Cuman aku lagi mau warna pink, kuning, pie lagi, putih, pie kan jadi kuning, pie, pink,
kuning lah segala. Tai lagi, nyambung jauh banget. Nyambung jauh banget. Nggak nyambung banget. Aku kalau ngomong gitu, guys, aku kan agak redep-redep suaranya ya. Aku bukan lagi sakit nih. Aku lagi tidur. Jadi aku gak bisa kenceng-kenceng suaranya. Sorry ya, soalnya ada yang tidur tuh. Kan dikit suara ya. Sorry. Jadi aku besek-besek suaranya. Nah terus kalau udah begini, kalian aduk pakai tangan. Begini deh jadi kan, nggak stretchy banget, dan kalian bisa bikin kan gampang slime-nya. How tebal, dan ini tuh enak banget dimaininnya, lihat ya. Kalau masih lengket kalian bisa tambahkan bedak ataupun guar kami ya, bener. Aku mau nambahinnya bedak aja biar enak dan soft banget. Biar soft banget itu maksudnya, soft. Kalian mainin aja sambil dimainin, sambil diaduk gitu ya. Kayak gitu. Ini udah aku aduk. Oh my god. Ini udah aku aduk. Dan jadi deh. Tangan aku kotor banget. Soalnya kalian juga mesti kotorin tangan kalian agar benar-benar jadi kayak gini. Dan ini tuh soft banget dan holdable. Jadi guys, ini dia slime. Aku mau nyampur ya guys. Oh ya guys, ini dulu kita bikin cerita dulu. Jadi ini tuh slime-nya aku nggak ngeliat di YouTube sama sekali. Kalian lihat ya, nggak ada kan yang bikin kayak aku. Enak banget dan soft. Dan enaknya ini agak akan bisa kering kalau kalian ingin menjadikan penghapus kalian kering. Ini bener deh, kayak apa ya? Kayak clay. Ya, bener kayak clay. Aku pernah megang clay kok. Yang aku bukan clay, bukan high clay. Kalau high clay beda. Kalau clay aku pernah ngeliat di depan sekolah aku itu ada clay. Aku nggak tahu kalau itu clay. Aku itu tahunya itu tuh slime. Oke, ini udah mau jadi. Tapi di depan sekolah aku itu bukan clay tapi clay ya guys. Tunggu guys, biar ini nyempok. Aku mau mainin di atas sini. Yeay, jadi slime-nya itu keras dan benar-benar menghenak ya guys. So, jadi guys, banget gampang kan? Padahal kayak gini mesti ribet pakai white glue, kayak air, kayak slime activator, kayak bedak gak bakal jadi clay kayak gini guys. Kalau bedak ya, kalau bukan bedak kan gak bakal jadi clay. Bakal jadi clay kalau bukan bedak kan. Ya khususnya barangnya cuman ini, aku rekomen banget pakai ini, jangan pakai bedak. Pakai bedak 100% gak jadi. Kalau kalian mau nyoba pakai bedak, pakai aja, cuman gak jadi bagus kayak gini. Tapi kalian coba gak apa-apa kok. Kayaknya hasilnya sama aja. Karenanya bubuknya itu sama, berwarnanya juga sama. Tapi kalau ini kan obat, kalau itu berdandan, ya kan? So guys ya, thank you so much for watching. Don't forget to like, subscribe, and comment. Jangan lupa kalian itu kalau udah request video aku atau udah thumbs up atau like dan langgan atau subscribe, kalian harus itu. Lalu kalian jangan lupa itu bilang di komen Karina Devi yang bikin slime atau kawaii lollipop 12. Kalian bilang kalau aku ini bikin slime. Kamu bilang, Kak, buka dong video squishy slime Naila, temen aku, dia tuh buat slime. Nah, slime-nya itu buatan dia loh, nggak ada yang pernah bikin. Bilang gitu ya. Mudah-mudahan requestannya banyak dari kalian. Oh ya guys, kalian tahu kan giveaway aku, jadi kalian jangan lupa ikut juga itunya ya. So jadi guys, makanya kalian ikut giveaway aku. Tenang aja, kalau yang udah request ke situ, ke Karina Devi atau ke kawaii lollipop 12, aku bakal jamin kamu akan menang.
So gitu aja. Oh ya guys, thank for watching. Don't forget to like, subscribe, and comment. Bye bye.